Ɛ nir malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba history nɛmɛ ba jɛ liŋ. Ɛn history banɛ liŋ ɛ kui̱ Gambela kɛ duɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ nhɔak kɛ jɛ ɛ ji̱ Ethiopia ni Gambela bɛ la wecdiɛn. Banɛ run tëë kɔn tëë nhɔk Ethiopia jɛ ɛn ɣöö Gambela ba duŋdiɛn banɛ jɛ liŋ kɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ duɔ̱p ëë da̱a̱n ëë nhɔak kɛ Gambela ɛ ji̱ Ethiopia ɛn ɣöö bɛ la duŋdiɛn. A ɣöö jɛn ɣöö tëëkɛ ŋu, tëëkɛ ker. Ɛn ken di̱i̱t ɛn cual kɛ kɛ thok Buny Baro Wenzi kiɛ mɛn cu nyuak kɛ ciöt i̱ Nile River. Wa cua jɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ a ji̱ Ethiopia kɛ ɣöö jɛn bɛ la thok wath kä kɛ mi la kɛn kuak bunikiɛn kiɛ coffee. Bi kɛn ka naŋ a jɛ ba kɛ naŋ kä Sudan kä ba kɛ wä naŋ ni kä Egypt. Ɛn nɔmɔ cuɛ la mi gɔaa kä kɛ. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci ji̱ Ethiopia kɛnɛ ji̱ British cikɛ rɔ̱diɛn liŋ ɛn ɣöö bi kɛn Gambela, bi kɛn jakä ɣöö ba jɛn gua̱a̱th dan ba kuak ɛ nuŋ kɛ thi̱n ro̱l Ethiopia dɔ̱diɛn, kä ba kɛ naŋ kä Gambela, ba kɛ kulɛ wä naŋ kɛ rɛy yiër, ba kɛ wä naŋ ni kä Khartoum kiɛ kä Sudan. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua use ɛ lo̱o̱ jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ɣöö ba kuak tɔ̱tɔ̱ ba kɛ naŋ kɛ ce̱tkɛ mɛn ti bun kiɛ ti kuak kɔ̱kiɛn ti te kä Ethiopia, ce̱tkɛ mɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö ti kɔn kɛ jiɛn tin cual kɛ ɛn ɣöö jiɛn ti la lat kɛ tec, cikɛ nyɛ kal thiecni kɛnɛ jiɛn ti kɔ̱kiɛn la ka naŋ kɛ kɛ rɛy yiër ba kɛ naŋ ni kä Sudan, ba kɛ nyɔk ɣöö naŋ ni kä Egypt. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan tëëkɛ kuäär mi cual kɛ Emperor Menelik. Emperor Menelik second kiɛ Emperor Menelik ɛ rɛwdɛ, jɛn ɛ jɛ ram ëëdan ɛ ruec kɛ gua̱a̱th ëëdan. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn ɛ mat kɛnɛ British ɛn ɣöö bikɛ Gambela bi kɛn ɛ jakä duɔ̱ɔ̱p mi bi kɛn kuak bi kɛn ka naŋ kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan ala market kiɛ ko̱k ŋuani, jɛn go̱r kɛ lɔŋ, jɛn kum maar kul nɔŋɔni. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn thok wath ɛmɔ kiɛ Gambela ba jakä thok wath mi la kuak la ka naŋ kɛ jɛ. Cu Emperor Menelik ɛ rɛwdɛ kiɛ Emperor Menelik the second, cu kɛn rialikä kɛ cäŋ kä 15 kä pay 5 ruɔ̱n 1942. Cu kɛn Gambela jakä ɣöö ba port kiɛ ba thok wath mi ba kuak ba ka naŋ kɛ jɛ, wäni kä ruɔ̱n 1947, mɛni mi ca British ca jɛ juɔc raar rɛy wec kä Gambela. Mɛmɛ ɛ mɛ nhiam. Banɛ wee wä nhiam duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛn jakɛ Gambela kä ɣöö bɛ la port kɛ jɛ kiɛ bɛ la thok wath mi la kuak la ka naŋ kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th ëëdan mëë ca Gambela ca jakä ɣöö jɛn bɛ la gua̱a̱th mi la kuak naŋ kɛ jɛ. Kɛ run da̱ŋ dhieec tëë ŋot British ka̱n ni woc rɛy kä Gambela. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu puɔ̱nydɛ ɛn Emperor Menelik kɛnɛ British kiɛ Ethiopia kɛnɛ British cu kɛn duɔ̱ɔ̱p cu kɛn rialikä mi la naath jiɛn kɛ jɛ kɛ rɛy yiër kɛ Nile River kiɛ kɛ Baro River. Ɛn pek ɛn jiɛn a thi̱n kä Gambela ɛ wäni kä Khartoum kiɛ Sudan, ɛ wa jɛn tëëkɛ kilometer ti cop kɛ 366. A la mi jiɛn boat kiɛ rɛy la jäl kɛ rɛy yiër la tëë, la ro̱o̱da ri̱tdɛ kärɛw kɛ kɔr path. Kɛ kɔr path bɛ jal bɛ wä bɛ luny jɔk bɛ nyɔk ɛ wä nyɔk. Kä jɛn la jäl ɛlɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n piny cɛ la ruel kiɛ cɛ la tɔt. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ti pi̱w ti ŋuan tekɛ thi̱n. Ɛn ɛmɛ ɛ mi dee kɔn liŋ kɛ kui̱ Gambela kɛ duɔ̱p ëë da̱a̱n ëë jek kɛ Gambela ji̱ Ethiopia kiɛ mɛn nhɔakɛ jɛ kɛ jɛ. Banɛ nyɔk jek kä mi dɔ̱diɛn.